Risaralda, con uno de los mejores climas, cuenta con abundantes bosques, con una gran variedad de flora y fauna, en un departamento grande en naturaleza. Mientras nos guardamos, nos estamos fortaleciendo para después disfrutar de nuestras verdes montañas, de un paisaje y unos atardeceres que nos engalanan, de un mejor aire y un mejor ambiente.